porque como estoy delgado siempre salgo bien, ¿verdad? Entonces, de un momento a otro, mira, salí hipertenso, pero yo hago ejercicio, yo hago esto, y no sé por qué, pero nadie le ha revisado la parte del sueño, cómo está durmiendo. Y es que cada vez que dejamos de respirar en la noche, el cerebro envía el impulso al corazón, el corazón que es el que bombea la sangre y donde viaja el oxígeno, el corazón lo interpreta como, y si no le llega oxígeno, seguro no hay sangre, Claro. entonces empieza a bombear más. Donde empieza a bombear más sangre para que llegue más oxígeno, empieza la taquicardia, el aumento de la frecuencia cardíaca y empiezan todas las patologías a desarrollarse.